Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah karena masih diberi oleh Allah peluang seperti pagi-pagi biasa untuk mengikuti majlis ilmu, kuliah online waktu duha selama lebih kurang 1 jam yang akan kita isi dengan satu topik yang kita pilih, kemudian menjawab beberapa soalan dari kalangan jamaah, dan kita akhiri dengan doa. Kita berdoa mudah-mudahan rutinitas atau amalan yang berterus-terusan ini Allah Subhanahu wa taala kekalkan hingga akhir hayat. Topik yang akan kita bahas pada pagi ini sambungan kuliah tafsir semalam di bawah tajuk beberapa keburukan orang Yahudi. Beberapa keburukan orang Yahudi yang sepatutnya umat Islam tahu supaya dijauhi, supaya waspada selalu, memiliki sebagaimana sifat orang-orang Yahudi. Tafsiran ini berdasarkan ayat 75 hingga ayat 78. Hanya 4 ayat saja. Tapi bila kita fahami betul-betul, selain terjemah harfiah, diikuti dengan terjemah maknawiyah dan tadabbur, insya-Allah kita akan jadi orang yang mulia di sisi Allah di dunia dan di akhirat. Okey, kita langsung saja membahas topik beberapa keburukan orang Yahudi yang kita mesti berhati-hati. Sebab menurut Sayyidina Ali, ta'lim atau pengajaran ini ada 2 jenis. Ada yang kita ajar kepada anak murid supaya diikuti, dilaksanakan. Ta'lim itu namanya ta'limud doa. Mengajar supaya para jemaah ikuti. Ta'limud doa. Terkadang-kadang ajaran itu dengan tujuan supaya dijauhi, supaya berwaspada dan berhati-hati. Jangan miliki sifat itu. Nah, ta'lim yang kedua namanya ta'limul inzar. Guru memberitahu kepada muridnya, para ustaz memberitahu pada jemaahnya
supaya para jemaah berhati-hati, waspada. Jangan sampai terbuat perkara buruk tersebut. Okey. Jadi kita mempelajari pagi ini tentang beberapa keburukan sifat orang Yahudi, bukan untuk diikuti, tapi supaya dijauhi. Apa dia sifat tersebut, Pak Ustaz? Okey, langsung saja lihat tafsir. Lihat muka surat 239. Di dalam ayat-ayat terdahulu telah dijelaskan sifat dan sikap khianat ahli kitab terhadap agama dan usaha mereka untuk menipu kaum muslimin agar keluar dari agama Islam. Segala bentuk daya upaya telah mereka kerahkan semampu yang boleh untuk menghalang manusia dari memeluk agama baru yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Segala usaha mereka telah buat sambil mendakwa kononnya merekalah umat pilihan Allah. Merekalah umat yang paling mulia dalam pandangan Allah. The chosen one. Mereka juga mendakwa bahawa agama yang hak atau agama yang benar hanya dimiliki oleh mereka. Dan keistimewaan itu tidak mungkin diperolehi oleh bangsa atau umat lain. Hak kerasulan hanya milik mereka. Itu sebabnya semalam kita ada sebut salah seorang guru Imam Malik berkata, "Minallahir risalah wa 'ala rasulil balaghu wa 'alaina taslim." Adalah menjadi hak dan otoriti Allah menetapkan siapa yang menjadi rasul. Itu nomor satu. Tugas para rasul menyampaikan saja pesanan-pesanan Allah kepada umat masing-masing. Itu prinsip yang kedua. Ini yang paling mustahak. Prinsip yang ketiga. Wa alaina taslim. Tugas kita menerima saja apa yang disampaikan oleh Rasul. Nah, bagi kita umat akhir zaman, kita mesti laksanakan suruhan Rasul dan kita mesti jauhi larangan Rasul kalau ingin selamat. Tapi tidak demikian menurut dakwaan orang-orang Yahudi. Kononnya hak menjadi rasul itu hanya hak Bani Israel. Agama yang benar hanya agama Yahudi, kata mereka. Itu sebabnya mereka bersungguh-sungguh untuk mengeluarkan orang-orang yang beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya keluar beramai-ramai dengan taktik sebagaimana kita jelaskan semalam. Pada sebelah pagi mereka ramai-ramai memeluk agama Islam secara pura-pura. Nanti sebelah petang pula mereka ramai-ramai keluar dari Islam dengan harapan supaya pengikut-pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang lemah imannya akan ikut serta keluar sebagaimana mereka keluar dari Islam. Okey, kita dah bahas bab itu. Nah, sekarang Allah Subhanahu Wa Taala pada ayat berikut menyebut pula keadaan golongan yang lain pula dari kalangan Yahudi juga, yaitu suka berbuat khianat terhadap amanah yang mendakwa dan mendakwa halal hukumnya bagi mereka
makan harta umat atau bangsa lain secara batil. Mereka boleh buat apa saja yang mereka mahu terhadap harta orang yang tidak seagama dengan mereka. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, inilah yang diceritakan oleh Allah pada ayat yang ke-75. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa min ahlil kitabi man in ta'manhu biqintari yu'addihi ilaik. Wa minhum man in ta'manhu bidinarin la yu'addihi ilaik. Illa ma dumta alaihi qa'ima. Coba perhatikan terjemah harfiah dulu. Literal translation. Di antara ahli kitab, maksudnya Yahudi, ada orang yang jika kamu mempercayakan kepadanya harta yang banyak, dikembalikannya kepadamu. Maknanya mereka amanah. Ada. Dan di antara mereka ada orang yang jika engkau mempercayakan kepadanya 1 dinar, 1 dinar, tidak dikembalikannya kepadamu, kecuali jika kamu selalu menagihnya. Selalu minta baru bayar. Padahal 1 dinar. Dalam ayat ini Allah SWT menerangkan keadaan orang-orang Yahudi. Ada 2 jenis. Ada dari kalangan mereka yang amanah. Walau banyak macam manapun harta dititipkan pada mereka, mereka jaga dengan baik. Mereka kembalikan kepada pemiliknya. Nah, golongan yang kedua, ada pula dari kalangan orang-orang Yahudi yang apabila dititip amanah walau 1 dirham, walau 1 dinar, mereka akan khianat. Mereka tidak akan kembalikan kecuali apabila terus ditagih, terus diminta, baru mereka bagi. Kedua-dua golongan ini ada dari kalangan orang-orang Yahudi. Golongan yang pertama memang bagus. Sebagai contoh, seorang Yahudi yang bernama Abdullah bin Salam pernah diamanahkan oleh satu orang Quraisy emas sejumlah 2.200 takaran. 2.200 takaran menunjukkan betapa banyaknya emas yang dititipkan oleh orang Quraisy kepada Abdullah bin Salam yang masih beragama Yahudi ketika itu. Lalu beliau mengembalikan kepada pemiliknya dengan sempurna. Sedikit pun tak diambilnya. Ini Abdullah bin Salam, satu orang yang hafal kitab Taurat. Di antara orang pertama dari kalangan Yahudi yang memeluk Islam, mengikuti ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namanya Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam inilah yang melihat ketika Nabi datang hijrah dari Mekah ke Madinah. Pandangan pertamanya saja melihat Muhammad bukan seorang pendusta. Begitu keluar dari hati kecilnya, dia sudah ada firasat Muhammad ini
rasul yang sebenar. Okey. Golongan yang kedua, golongan yang mengkhianati amanah. Walaupun dalam jumlah amanah yang dititipkan itu sedikit, kecuali selalu ditagih. Contohnya juga ada dari kalangan Yahudi, namanya Ka'ab bin Al-Ashraf. Pernah diamanahkan hanya 1 dinar oleh orang Quraisy. Lalu dia mengkhianatinya, tidak mau dikembalikannya. Lalu Allah Subhanahu wa taala menjelaskan di dalam lanjutan ayat sebab utama mengapa mereka berbuat dan bersikap demikian. Allah sebut sebabnya. Mengapa? Yang khianat tadi. Allah berfirman sebagai sambungan ayat tadi. Zalika bi'annahum qalu laisa 'alaina fil ummiyina sabil wa yaquluna 'ala Allahil kadhib wa hum ya'lamun. Ini dia penyebabnya. Yang demikian itu lantaran mereka mengatakan, tidak ada dosa bagi kami terhadap orang-orang ummi. Ummi di sini yang makna asalnya buta huruf, tapi maksudnya adalah orang Arab. Sebab kebanyakan orang Arab zaman itu adalah ummiyun. Tak boleh tulis, tak boleh baca. Yahudi kata, tidak ada dosa bagi kami. Tak buat apa saja. Zina perempuan-perempuan mereka, curi harta mereka, malah bunuh mereka, tak ada dosa ke atas kami, Bani Israel. Mereka berkata dusta terhadap Allah, padahal mereka mengetahui. Maksudnya, ungkapan mereka itu rekaan-rekaan semata. Bukan datang daripada Allah. Sebab Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam surat Al-Hujurat ayat yang ke-13, menyebut tentang manusia yang paling mulia. Allah berfirman, Ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِندَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ. Ini cakap Allah. Hei sekalian manusia, kami jadikan kamu dari seorang laki-laki dan seorang wanita. Maksudnya Adam dan Hawa. Kami jadikan kamu bersuku-suku, berbangsa-bangsa, supaya kamu saling kenal mengenali, supaya kamu saling bermesra-mesra. Tak kira apa suku, apa bangsa. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah adalah orang yang paling bertakwa. Kata ulama tafsir, hakikat itu disebut setelah menyebut laki-laki dan wanita. Ini memberi isyarat. Tak boleh laki-laki mendakwa dia lebih mulia di sisi Allah dari wanita, atau sebaliknya. Tak boleh wanita mendakwa dia lebih mulia di sisi Allah dari lelaki. No. Disebut juga berbangsa-bangsa, bersuku-suku, memberi isyarat tak ada bangsa atau suku manapun yang dipandang mulia di sisi Allah kecuali takwa. Apa makna takwa? Buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah.
Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut, la fadla li arabiyyin 'ala al-a'jami illa bittaqwa. Tidaklah orang Arab itu lebih mulia dari orang-orang yang bukan Arab kecuali takwa. Nabi yang cakap. Itu sebabnya minta maaf Habib-habib yang mendakwa keturunan Nabi bangsa Arab, jangan dengan mudah mendakwa anda lebih mulia dari bukan orang Arab. Bila ada orang Melayu, orang Jawa, orang Aceh, orang Palembang, orang Kelantan, orang Johor, orang Thailand, orang Kamboja, orang Jepun, orang Amerika, tak kira apa suku bangsa. Yang penting patuh kepada Allah. Buat suruhan Allah, buat suruhan Rasul. Jauhi larangan Allah, jauhi larangan Rasul tanpa mengira apa suku bangsa. Itulah orang yang lebih mulia di sisi Allah. Oleh sebab itu dakwaan Yahudi itu adalah dakwaan dusta, bohong, dongeng yang sengaja mereka reka-reka. Pengajaran yang dapat kita ambil, yang dipanggil dengan tadabbur. Setelah kita memahami itu, apa yang patut kita lakukan? Kita mestilah jauhi sifat Yahudi itu. Sifat itu bercanggah dengan Quran, sifat itu bercanggah dengan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Ini namanya tadabbur. Nanti ada pertanyaan yang baru datang lebih kurang setengah jam yang lalu. Pak Ustaz, apa beza harfiah, tafsir dan tadabbur? Nanti Ustaz akan jawab. Oleh sebab itu, minta maaf. Orang Melayu, jangan mendakwa kononnya lebih mulia dari orang Cina, dari orang India, dari orang Dayak, dari orang Kadazan, dari orang Amerika, dari orang London, daripada orang Australia, daripada orang Taiwan, daripada orang Jepun. No. Kalau ada sifat macam itu, mendakwa karena Melayu automatically menjadi mulia di sisi Tuhan, di sisi Allah, maknanya pada Melayu tersebut ada sifat Yahudi. Na'udzubillah min dzalik. Ini guna kita belajar Al-Quran. Ambil pengajaran daripadanya. Ustaz juga orang Melayu. Melayu Riau. Ustaz tak boleh mendakwa Ustaz lebih mulia dari orang Batak, daripada orang Jawa, dari orang Minangkabau, dari orang Palembang, dari orang Aceh. No. Kemuliaan hanya terletak pada ketakwaan seseorang. Baik. Yang dimaksudkan dengan orang ummi di dalam ayat di atas adalah orang Arab. Begitu menurut Bani Israel. Sebabnya mereka dihina. Imam Ibnu Jarir meriwayatkan sebab mengapa ayat itu diturunkan oleh Allah. Sebahagian orang Arab menjual barang dagangan mereka kepada Yahudi pada zaman jahiliyah. Orang Arab jual pada orang Yahudi di zaman jahiliyah. Setelah orang Arab yang ketika itu menyembah berhala jual barangan mereka kepada Yahudi,
kemudian memeluk Islam, ikut ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu orang Arab itu meminta harga barangan tersebut. Lalu orang Yahudi berkata, coba dengar apa jawab Yahudi. Laisa alaina amanatan wala qada'a lakum indana li'annakum taraktum dinakumul ladzi kuntum alaihi wadda'u annahum wajadu dzalika fi kitabihim. Allahu akbar. Sampai Ustaz tulis dalam bahasa Arabnya apa yang ditulis oleh Imam Ibnu Jarir. Artinya, kata Yahudi ketika ditagih utang mereka, kata Yahudi, kami tidak bertanggungjawab terhadap titipan atau amanah kamu. Dan kamu tidak berhak menuntut daripada kami ke pengadilan. Hutang kami itu tak perlu dituntut karena kamu telah meninggalkan agamamu. Lihat. Dia buat alasannya begitu. Agama kamu dulu kan menyembah berhala. Mengapa sekarang menyembah Tuhan Muhammad? Karena kamu telah meninggalkan agama asal kamu. Kamu tidak berhak menuntut dari kami. Mereka mendakwa bahawa mereka menemukan ketentuan itu di dalam kitab mereka, yaitu kitab Taurat. Lagi-lagi bohong. Dalam ayat di atas Allah membantah keras dakwaan yang tidak berasas dari kalangan orang-orang Yahudi. Malah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan tegas menyebut, sebagaimana yang diriwayatkan oleh Ibnul Munzir dari Sa'id bin Jubair. Apa kata Nabi? Kadzaba a'da'ullahi ma min syai'in fil jahiliyah illa wa huwa tahta qadamai hataini illa al-amanah fa innaha muaddatun ilal birri wal fajir. Apa kata Nabi? Musuh-musuh Allah iaitu Yahudi telah berdusta dengan dakwaan itu. Tidak ada sesuatu pun ketentuan pada zaman jahiliyah, melainkan telah berada di bawah kedua telapak kakiku ini. Maknanya telah dibatalkan segala ketentuan di zaman jahiliyah kecuali amanah. Maknanya amanah, walaupun itu dilakukan di zaman jahiliyahmu, kamu sebagai penyembah berhala, tak boleh dibatalkan. Itu berkuat kuasa terus menerus setelah kamu memeluk Islam. Tapi yang lain-lain tidak. Kamu dulu kawin secara jahiliyah, punya anak sekian orang, tak perlu dengan memeluk Islam kawin baru, tak perlu. Itu maksudnya. Segala yang dulu-dulu, apapun dosa yang kamu telah lakukan dulu, berzina, ke minum arak, ke berjudi, dengan kamu memeluk Islam, semuanya Allah dah hapuskan dosa-dosa kamu. Itu sebabnya, kata Nabi, seseorang non-Muslim, kafir, memeluk Islam, begitu memeluk Islam, semua dosanya di zaman kafirnya, minum arak, makan babi, mendedahkan aurat, riba, semuanya dihapuskan oleh Allah. Mereka zero, dosa mereka zero. Itu sebabnya nasihat Ustaz,
kita jangan memandang rendah kepada mu'allaf yang kita panggil saudara baru. Ada kemungkinan hari pertama saja mereka dah memeluk Islam. Mereka lebih baik dari kita yang telah Islam sejak lahir tapi banyak buat dosa. Kita banyak buat dosa. Larangan Allah kita langgar, dosa. Suruhan Allah tidak buat, dosa. Tapi orang kafir, dosa-dosanya semasa mereka itu kafir, habis semuanya. Allah hapuskan. Sehingga begitu memeluk Islam, zero dosanya. Mana lebih mulia? Tapi banyak sungguh dari kalangan umat Islam memandang saudara baru seperti tidak sempurna. No. Oleh sebab itu apabila mereka setelah mengucap 2 kalimat syahadat, buat seberapa yang boleh, 2-3 hari langsung meninggal dunia, langsung masuk syurga, langsung mendapat nikmat di dalam kubur. Sebab dosa tak ada. Dah, kembali kepada apa yang Nabi katakan. Untuk membantah dakwaan orang-orang Yahudi, kononnya segala hutang piutang, amanah yang kamu pernah titipkan, karena kamu telah meninggalkan agama asal memeluk Islam, tidak ada kewajiban bagi kami untuk mengembalikan amanah tersebut atau membayar utang kamu. Allah membantah dakwaan Yahudi yang tidak menepati janji semata-mata karena janjinya, atau akan tetapi yang menjadi ukuran bagi mereka ialah dengan siapa mereka berjanji. Kalau janji mereka dengan sesama Yahudi, yes, mereka mesti penuhi. Tapi apabila mereka berjanji kepada selain Yahudi, selain Bani Israel, tidak ada kewajiban, tidak ada dosa. Yang dosa itu bila berzina sesama Yahudi, sesama Bani Israel. Begitu tertera dalam protokolat yang menjadi pegangan orang-orang Yahudi. Yang berzina itu berdosa bila berzina Yahudi dengan Yahudi. Bila mencuri duit Yahudi, bila membunuh orang Yahudi, bila membunuh bukan Yahudi, bila berzina dengan bukan Yahudi, bila mencuri harta yang bukan Yahudi, tidak ada dosa. Apa sebab? Karena mereka anggap merekalah orang yang paling mulia. Hati-hati orang-orang Melayu yang punya sifat seperti itu. Sebab sifat seperti itu bermakna anda telah memiliki sifat Yahudi. Sebagaimana Yahudi dimurka oleh Allah, umat Muhammad juga layak mendapat murka Allah apabila memiliki sifat yang sama seperti sifat Yahudi. Lalu Allah Subhanahu wa taala bantah, dan bantahan Allah itu tercantum pada ayat 76. Bala man awfa bi ahdihi wattaqa fa innallaha yuhibbul muttaqin. Bukan demikian. Ya. Tidak sama sekali sebagaimana dakwaan Yahudi. Sebenarnya siapa yang menepati janji yang dibuatnya dan bertakwa, maka sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang bertakwa. Nah, ayat ini menguatkan lagi ayat 13 surat Al-Hujurat tadi. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah adalah orang yang bertakwa.
Allah memuji sikap orang yang menepati janji dan bertakwa kepadanya. Dan Allah menyukai mereka. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ini. Yaitu orang yang menepati janji dan orang yang senantiasa mempertingkat ketakwaan. Di dalam ayat ini terkandung suatu prinsip agama. Apa dia prinsip agama? Yaitu menepati janji dan tidak mengingkari, serta memelihara diri dari berbuat maksiat adalah perbuatan yang dapat mendekatkan diri kita kepada Allah. Dan selanjutnya layak mendapat limpahan kasih sayang daripada Allah. Tetapi sebaliknya, bagi orang yang mungkir janji dan melanggar sumpahnya, dijelaskan oleh Allah pada ayat berikut. Na'udzubillahi min dzalik. Jangan ada sifat yang tertera pada ayat berikut. Innal ladzina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim samanan qalila ulaika la khalaqa lahum fil akhirah. Apa kata Allah tentang orang yang mungkir janji atau menukar janji? Sesungguhnya orang-orang yang menukar janji dengan Allah dan sumpah-sumpah mereka dengan harga yang sedikit, mereka itu tidak mendapat bahagian pahala di akhirat. Ini amaran keras dari Allah, warning dari Allah, ancaman daripada Allah. Apa maksud orang-orang yang menukar janji? Apa maksud orang yang menukar sumpah-sumpah mereka? Maksud janji Allah dalam ayat ini ialah perintah dan larangan Allah. Itu janji Allah. Lihat ayat 60 dari surat Yasin. Alam a'had ilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitan. Bukankah aku telah berjanji kepada kamu, hei anak cucu Adam, agar kamu jangan sembah syaitan. Jangan ikuti rayu Hadirin dan hadirat rahimakumullah, itu janji. Tapi Yahudi tidak tepati janji. Malah Yahudi tidak salah dalam pandangan Islam. Yahudi yang punya sifat seperti yang kita sebutkan baru-baru tadi, mereka sebenarnya syaitan insan. Syaitan insan. Semua kita tahu syaitan ada dua jenis. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa syayatinal insi wal jinni. Demikianlah Allah jadikan setiap nabi ada musuh.
yang terdiri daripada syaitan insan dan syaitan jin. Lihat ayat 82 dari surat Al-Maidah atau ayat 112. Yahudi yang ingin mengajak sahabat-sahabat Nabi keluar dari Islam, itu semuanya kerja syaitan. Pengajaran yang dapat kita ambil. Rujukan utama Islam adalah Quran dan Sunnah. Oleh sebab itu, kalau ada pada hari ini orang yang membenci Al-Quran dan Sunnah Nabi, karena terlalu fanatik dan ta'assub kepada Tuan Guru, pada sisi mereka ada sifat-sifat orang-orang Yahudi. Tidak salah ikuti pandangan alim ulama, tapi dengan syarat, jika pandangan alim ulama atau nenek moyang itu tidak bercanggah dengan Quran dan Sunnah. Tapi bila nyata-nyata bercanggah, kita mesti ikut cakap Allah dan ikut cakap Rasul. Baru layak dikatakan insan yang bertakwa. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hakikat ini disebut oleh Allah Subhanahu wa ta'ala pada penghujung ayat. Amaran keras kepada orang yang tidak menepati janji. Orang yang suka menukar-nukar sumpah. Allah ancam dengan 3 ancaman. Allah yang sebut, Abdullah Yasin menyampaikan saja. Mau percaya, alhamdulillah. Tak mau percaya, tanggung sendiri. Sebab tugas pendakwah sama dengan tugas Rasul. Sebagaimana yang Allah sebut pada ayat 29 dari surat Al-Kahfi. Wa qulil haqqu mir rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Sampaikan kebenaran yang datang dari Tuhanmu. Katakan, hai Muhammad, kebenaran yang aku bawa ini datang dari Tuhanmu. Wa qulil haqqu mir rabbikum. Katakan, hai Muhammad, kebenaran yang aku sampaikan pada kamu ini datangnya dari Tuhanmu, bukan aku reka-reka. Faman syaa'a falyu'min. Siapa yang ingin beriman, siapa yang mau ikut, sila beriman dan ikut. Wa man syaa'a falyakfur. Siapa yang ingin memilih untuk kufur, ingkar, menolak, silakan kufur. Awak tanggung sendiri. Tugas Ustaz menyampaikan saja. Apa kata Allah? Untuk orang yang tidak menepati janji, menjual agama Allah dengan harga yang sedikit. Wala yukallimuhumullah wala yanzuru ilaihim yawmal qiyamah wala yuzakkihim walahum azabun alim. Allah tidak akan berkata-kata dengan mereka. 1. Allah tidak akan melihat mereka. 2. Dan tidak pula Allah akan mensucikan mereka. Bagi mereka azab yang pedih. Na'udzubillahi min dzalik. Ya Allah, lindungilah kami daripada ancaman Allah ini. Allah tak mau bercakap-cakap, maknanya Allah sangat benci. Sebagaimana apabila kita punya anak degil sangat, mak bapak kadang-kadang mengambil sikap.
tak mau bercakap karena terlalu benci. Bukan tak mau cakap, Allah tak mau lihat mereka pada hari kiamat. Tak mau lihat ni maknanya Allah tak akan tolong. Dan yang ketiga, Allah tidak akan sucikan mereka. Maknanya Allah tidak akan beri mereka ampunan. Bagi mereka azab yang pedih. Confirm neraka orang yang seperti itu. Mereka yang punya sifat macam mana tak pegang janji. Orang yang buat suka-suka hati pada pihak lain. Buat yang mendakwa diri ini mulia di sisi Allah. Mentang-mentang dia orang suku ini. Hina suku lain. Sesuka hati. Rupanya itu sifat yang sangat buruk. Lihat tu ancaman dari Allah. Kemudian yang terakhir Allah sebut lagi sikap orang-orang Yahudi yang lain lagi. Wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitabi litahsabuhu minal kitab wa ma huwa minal kitab wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillah wa yaquluna 'ala Allahil kadhib wa hum ya'lamun. Ini satu lagi sifat yang tidak elok. Sifat buruk Yahudi. Yang kadang-kadang ada pada setengah-setengah orang Islam. Bukan orang Islam biasa. Kadang-kadang para ustaz atau para pendakwah ada sifat ini. Apa dia Pak Ustaz? Terjemahkan dulu harfiah. Sesungguhnya di antara mereka ada segolongan yang memutar-mutarkan lidah mereka membaca Alkitab. Supaya kamu menyangka yang dibacanya itu bahagian dari Alkitab. Padahal ia bukan dari Alkitab. Ini Allah cerita tentang sikap Yahudi. Dia baca kitab. Padahal yang dia baca itu tak ada dalam kitab. Dan mereka mengatakan, ia yang dibaca itu datang dari Allah. Padahal ia bukan datang dari Allah. Mereka berkata dusta terhadap Allah. Sedangkan mereka tahu. Mereka tahu. Dalam ayat ini Allah menjelaskan pula tentang golongan ketiga dari kalangan Yahudi. Yaitu mereka terdiri daripada ulama mereka. Seperti Ka'ab bin Al-Ashraf tadi. Yang dititip 1 dinar pun tak mau kembalikan. Begitu juga Malik bin Syekh. Mereka menukar kandungan Taurat dan mengubah sifat-sifat Nabi akhir zaman. Supaya orang Yahudi jangan ikut Muhammad, mereka robah-robah sifat Rasul akhir zaman. Sebagaimana yang aslinya tertera di dalam Taurat. Mereka memutar-mutar lidah mereka ketika membacanya supaya orang Islam mengira yang dibaca itu adalah daripada Allah. Mereka berkata dusta terhadap Allah sedangkan mereka mengetahui bahwa mereka sebenarnya telah berdusta. Ini bahayanya Yahudi. Mereka tahu perkara sebenar tapi mereka tidak laksanakan. Mereka campur adukkan. Malah mereka palsukan. Sikap Yahudi di atas. Ini poin. Sikap Yahudi di atas tidak mengherankan. Karena kita juga melihat sikap yang sama terdapat di kalangan umat Islam sendiri. Mereka mendakwa setiap Muslim. Antara lain dakwaan. Setiap orang Islam mesti masuk syurga. Walaupun mereka bergulumang maksiat dan dosa. Ada. Kita kan telah mengucap 2 kalimat syahadat. Kan Nabi ada sebut. Siapa mengucap 2 kalimat syahadat pasti masuk syurga.
mesti terhindar daripada api neraka. Mereka mendakwa kononnya Muslim ialah setiap orang yang beragama Islam walaupun dalam sikap mereka, mereka tidak berakhlak sebagaimana kehendak Allah dan sunnah Nabi. Allah dan Nabi larang meninggi suara pada mak bapak, mereka meninggi suara. Allah dan Rasul suruh mereka menutup aurat bila keluar di khalayak ramai, mereka dedah aurat. Islam larang berzina, berjudi, minum arak, mereka berzina, berjudi, minum arak. Allah dan Rasul larang rasuah, mereka terlibat dengan rasuah. Mereka mengaku Muslim dan mendakwa akan masuk syurga walau berilmu maksiat. Sebenarnya dakwaan-dakwaan semacam itu exactly sama betul, persis kata orang Indonesia dengan sikap orang Yahudi. Walaupun kerap kita melihat akhlak mereka dan perilaku mereka terkadang-kadang lebih buruk daripada akhlak orang kafir. Dari sudut pertuturan, dari sudut lemah lembut. Kadang-kadang pada orang kafir pula ada sifat-sifat orang Islam. Walaupun kita tak nafikan, kekafiran karena ada syirik membuat mereka garanti masuk neraka. Tapi dari sudut kadang-kadang pertuturan, sopan santun. Kadang-kadang orang kafir punya pertuturan lebih boleh diterima daripada orang Islam yang kasar, keras, dan sebagainya. Hadirin dan hadirat, ini dulu yang dapat kita sampaikan. Sebabnya, berapa banyak pendakwah-pendakwah menyatakan, oh apa yang saya sampaikan ini ada dalam Quran dan Sunnah. Padahal tak ada dalam Quran dan Sunnah. Sebab tak dibawa ayatnya. Oh ini hadis Nabi, bila baca salawat ini, kita akan mulia, ini. Direka-reka fadilat sesuatu. Dikatakan dari Nabi. Padahal Nabi tak pernah sebut. Bukankah itu bermakna telah berdusta terhadap Allah dan Rasul? Dan itu sebenarnya sikap siapa? Sikap Yahudi. Itu sebabnya kepada para jemaah diingatkan. Kalau ingin mencari murabbi, guru, mursyid yang boleh membimbing kita ke arah keselamatan dunia akhirat, cari guru-guru yang sunnah-sunnah. Bila bercakap, lengkap dengan ayat Quran, dengan hadis Nabi, dengan tafsirnya, dengan tadaburnya. Make your choice. Kita ada masa untuk memilih. Jangan salah pilih. Ingat, ketika Nabi ditanya, Ya Rasulullah, bila kiamat akan terjadi? Nabi tidak jawab. Malah Nabi bertanya balik, apa persiapanmu menghadap hari kiamat? Ada sahabat yang menjawab, aku tidak membuat persiapan menghadapi hari kiamat dengan memperbanyak salat, puasa, zakat. Tapi aku persiapkan menghadapi hari kiamat dengan memperkemas cintaku kepadamu, ya Rasulullah. Apa jawab Nabi? Apa komen Nabi? Fa innaka ma'a man ahbabta. Engkau kelak di akhirat akan bersama dengan orang yang engkau kasihi. Walaupun amal kamu tidak sama dengan amalanku, cinta pada Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, cinta kepada Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i,
Imam Ahmad Ibnu Hanbal, orang-orang saleh belaka. Walaupun kita tahu amal kita tak sebanyak amalan mereka. Jangankan amalan Nabi, amalan Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Amalan Imam Syafi'i pun kita tak dapat cabar, tak dapat atasi. Tapi cinta itu, cinta yang betul. Ikuti sikap Imam Asy-Syafi'i. Segala hadis yang sahih, itulah dia mazhab aku. Bila pendapatku bercanggah dengan hadis yang sahih, campak pendapatku ke tembok, ambil hadis yang sahih. Allahu Akbar. Jangan salah letakkan rasa cinta. Bila cinta kepada orang zalim, akan bersama orang zalimlah di akhirat. Bila sayang dan cinta kepada penyangak, akan bersama penyangaklah di akhirat nanti. Na'udzubillahi min dzalik. Berikut ini Ustaz akan jawab beberapa soalan secara ringkas. Pertama, Pak Ustaz, betulkah Nabi Idris diangkat ke langit seperti Nabi Isa? Mohon beri pencerahan. Surat Maryam ayat 57. Hadirin dan hadirat, dalam surat Maryam ayat 56 dan 57 memang ada menyebut tentang kehebatan Nabi Idris. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wadhkur fil kitab Idris innahu kana siddiqan nabiyya." Ceritakanlah, hai Muhammad, kepada mereka tentang kisah Nabi Idris. Nabi Idris, Nabi yang jauh terdahulu. Malah, di dalam urutan dalam ilmu akidah ketika menyebut Nabi-Nabi, Idris ni disebut setelah Adam. Malah Idris ni adalah pangkat atuk oleh Nabi Nuh. Nabi disuruh supaya ceritakan, hai Muhammad, kepada umatmu tentang Idris. Lalu Allah kata, siapa dia? Kana siddiqan nabiyya. Dia adalah orang yang sangat-sangat jujur, sangat benar. Dan dia adalah seorang nabi. Siddiq. Macam mana Abu Bakar As-Siddiq mendapat gelaran orang yang membenarkan segala yang datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idris pula sangat membenarkan apa saja yang dikatakan oleh Allah. Kemudian apa kata Allah pada ayat berikutnya? Karena sifat Nabi Idris begitu hebat. Wa rafa'nahu makanan 'aliyya. Ini yang ditanya oleh penanya. Lalu kami telah mengangkatnya ke martabat yang tinggi. Hadirin dan hadirat, kata ulama tafsir, ada dua penafsiran. Ada yang mengatakan diangkat ke langit. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Isra dan Mi'raj, ketika naik ke langit yang keempat, jumpa Nabi Idris. Itu dijelaskan oleh Nabi. Dan pendapat yang kedua, ini pendapat yang lebih kuat. Nabi Idris telah diangkat oleh Allah dengan maksud Allah angkat kedudukannya sangat tinggi, bukan diangkat ke langit. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga ketika Mi'raj juga jumpa Nabi Adam, Nabi Ibrahim, Nabi Musa. Itu tidak bermakna mereka semuanya diangkat seperti Nabi Isa diangkat. Jadi ringkasnya, Nabi Ibrahim itu adalah nabi yang sangat-sangat hebat, akhlaknya, akidahnya, ibadatnya,
malah pernah memohon pada Allah minta dipanjangkan umur supaya dapat menambah lagi amal-amal saleh untuk dibawa bekal setelah mati. Padahal beliau garanti masuk syurga. Kita berpindah kepada soalan yang kedua. Pak Ustaz, kisah Uzair dan Salman Al-Farisi juga sangat hebat. Sebagaimana hebatnya cerita Ashabul Kahfi. Ini pertanyaan dari Palembang, Indonesia. Terima kasih Khairul Fattah dari Palembang. Beliau ikuti terus pengajian online setiap hari. Uzair dan Salman Al-Farisi. Kisah yang saya baca juga hebat. Sebagaimana hebatnya Ashabul Kahfi yang ditidurkan oleh Allah sampai 300 tahun lebih. Meninggalkan istana hidup yang mewah karena ingin menyelamatkan akidah. Duduk, tinggal di dalam gua. Pertanyaannya, Pak Ustaz, ada tak kisah mereka, Uzair dan Salman ini dalam Al-Quran, sebagaimana kisah dalam surat Al-Kahfi? Apakah Salman Al-Farisi termasuk orang yang dijamin masuk syurga? Jawaban ringkasnya, kisah tentang Uzair termaktub dalam Al-Quran. Kisah tentang Uzair termaktub dalam Al-Quran, dalam surat Al-Baqarah. Uzair ini orang-orang yang dari kalangan orang Bani Israel, yang taat dan sangat baik orangnya. Pernah Uzair ini dalam Quran diceritakan dalam surat Al-Baqarah, ditidurkan oleh Allah selama 1 abad, 100 tahun. Kalau Ashabul Kahfi 300 tahun lebih, Uzair ditidurkan oleh Allah, dipingsankan oleh Allah 100 tahun, kemudian dibangkitkan balik oleh Allah. Kisah itu ada dalam surat Al-Baqarah. Tetapi kisah Salman Al-Farisi yang mengembara jauh meninggalkan Parsi, Iran, yang ketika itu beragama Majusi, menyembah api, datang ke Mekah mencari agama yang benar, akhirnya memeluk agama Islam, dan namanya adalah Salman Al-Farisi. Al-Farisi maknanya berasal dari Parsi. Parsi itu Iran, Teheran. Namun demikian, kisah Salman Al-Farisi tidak terdapat di dalam Al-Quran. Setahu Ustaz, tidak ada. Juga tidak terdapat di dalam 10 orang yang garanti masuk syurga. Selain Khulafaur Rasyidin yang 4, ada lagi yang lain-lain. Antara lain Abdurrahman bin Auf dan lain-lain. Tapi nama Salman Al-Farisi tidak tercantum sebagai orang yang garanti masuk syurga. Tapi beliau termasuk salah seorang sahabat yang mulia. Yang ketiga, Pak Ustaz, semalam Ustaz dikirim satu poster menyebut amalan-amalan yang sangat baik dilakukan sempena hari Ashura. Ada 14. Ada 14 faedah
jika amalan itu dilakukan pada 10 Muharram semalam hari Ashura. Kepada penanya, Ustaz dah jawab dah. Cuma bagus jugalah untuk pengetahuan, Ustaz baca di sini. Puasa 9 dan 10 Muharram, fadilatnya akan dihapuskan. Dosa selama 1 tahun. Cuma ada tambahan pula. Fadilat puasa 9 dan 10 diberi pahala seperti 1000 kali naik haji. 1000 kali. 1000 kali umrah. Dan 1000 kali mati syahid. Dan diharamkan daripada neraka. Ini confirm tidak ada datang dari Nabi. Tapi hari Ashura bila berpuasa, diampunkan dosa selama setahun yang lalu ada. Dan hadisnya sahih. Lihat beza. Ini semuanya adalah rekaan-rekaan ulama. Yang kedua, menjamu orang yang berbuka puasa. Fadilatnya diberi pahala seperti memberi sekalian orang Islam berbuka puasa. Lagi-lagi rekaan ini. Memang ada ganjaran yang diberitahu oleh Nabi. Siapa kita beri makan orang yang berbuka puasa, kita akan mendapat pahala sama dengan pahala orang yang berpuasa. Yes, yang itu betul. Lihat, fadilat yang melampau-lampau direka-reka, bukan dari Nabi. Memberi sedekah kepada fakir miskin, fadilatnya seperti ia bersedekah kepada selama setahun. Kita teruskan. Mandi pada hari Ashura, fadilatnya tidak akan sakit pada tahun itu. Lagi-lagi palsu. Ziarah orang alim untuk mendengar ilmu dan nasihat, fadilatnya diberi pahala seumpama pahala yang diperolehi muhajirin dan ansar. Muhajirin dan ansar mendapat jaminan daripada Allah untuk mendapat redha Allah dan masuk syurga berdasarkan ayat 100 dari surat At-Taubah. Di sini dikatakan apabila kita ziarah orang alim pada hari Ashura, dapat sama betul dengan ganjaran yang diperolehi muhajirin dan ansar. Lagi-lagi rekaan belaka. Menyapu kepala anak yatim dan bersedekah kepadanya. Allah akan mengurniakan setiap helai rambut 1 derajat di dalam syurga. Allah akan mengurniakan sepohon pokok di dalam syurga pada tiap-tiap rambut yang disapunya. Lagi-lagi tidak ada hadis yang sahih. Yang ke-8, meluaskan belanja atas keluarga. Fadilatnya Allah akan melapangkan hidupnya pada tahun itu. Betul, yang ini ada. Tapi kita dah sebut beberapa hari yang lalu. Hadisnya mungkar. Ada yang mengatakan hadisnya dhaif, tidak sahih. Berbuat baik, memberi belanja lebih kepada ahli keluarga bagus. Tapi jangan dikaitkan dengan akan murah rezeki pada tahun itu. No. Hadisnya mungkar. Yang ke-9, besar fadilatnya bila memotong kuku pada hari Ashura. Juga bercelak mata. Bila bercelak pada hari Ashura, matanya tidak akan sakit untuk selama-lamanya sampai dia mati. Semuanya adalah rekaan. Membaca surat Al-Ikhlas 1000 kali, fadilatnya Allah akan memandangnya dengan pandangan rahmat di akhirat nanti.
Kita tak nafikan Al-Ikhlas sangat bagus dibaca. 3 kali saja sama dengan membaca satu Al-Quran, apalagi 1000 kali. Tapi mengaitkannya dengan fadilat ini tak. Menghubungkan silaturrahim. Membaca surat Al-Fatihah 7 kali. Kemudian disapukan kepada kepalanya dan mukanya dan diperbuat ahli keluarganya. Insya-Allah dipelihara dari sakit yang berat dan sopak pada tahun tersebut. Nah, yang ke-14, baca hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Hadirin dan hadirat, membaca doa ini tidak ada salahnya. Sangat bagus. Doa yang dibaca oleh Nabi Ibrahim, yang dengan sebab bacaan itu ketika dilempar dalam api oleh Raja Namrud, Allah suruh api supaya sejuk dan dingin. Selamatkan Ibrahim. Nabi Muhammad juga baca doa yang sama ketika beliau dikejar untuk dibunuh. Beliau pergi ke padang pasir sambil membaca hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Sehingga tidak ada yang dapat mengejar dan melihat ke mana Nabi Muhammad pergi. Tapi menghubung kaitkan, membaca sebanyak 70 kali, fadilatnya ini dan itu, tolong. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz? Jawaban singkat. Fadilat sesuatu, bacaan atau amalan, kamu akan dapat ini, aku akan dapat ini pada masa akan datang. Kamu tak akan sakit, kamu akan garanti masuk syurga, kamu akan dijemput oleh Nabi Muhammad ketika masuk kubur. Itu termasuk perkara gaib. Pembahasan perkara gaib adalah termasuk pembahasan akidah. Pembahasan akidah, rujukannya 2 saja, Quran dan Sunnah Nabi yang sahih. Hadis Nabi yang tidak sahih, daif, tak boleh untuk jadikan ukuran, untuk jadikan panduan dan pegangan dalam perkara gaib, termasuk perkara fadilat. Walaupun 14 fadilat tadi ditulis oleh seorang ulama termuka zaman silam yang berasal daripada Fatani, kita hormat kealiman beliau, tapi jangan tersalah. Perkara gaib tak boleh direka-reka oleh manusia apapun walaupun bertaraf wali, kecuali Rasul dan Nabi saja. Ini yang Ustaz maksudkan. Tak boleh dijadikan sebagai sandaran. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun pertanyaan berikutnya, yang kelima. Adakah puasa 11 Muharram, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, kita dah sebutkan minggu lalu. Puasa Ashura yang paling afdal adalah 9, 10, 11. Berdasarkan hadis riwayat Imam Ahmad dalam musnadnya. Begitu yang dikatakan oleh Kibarul Ulama, salah seorang ulama besar Arab Saudi, Syekh Saleh Al-Utsaimin. Anjuran puasa 9, 10, 11 terdapat dalam hadis riwayat Imam Ahmad dalam musnadnya. Dan itulah puasa Ashura yang paling afdal. Yang kedua, di bawahnya baru 9 dan 10, tanpa 11. Kita dah jelaskan. Oleh sebab itu hari ini hari 11. Siapa yang tadi habis subuh belum makan, belum minum,
boleh niat puasa sekarang ini. Sebab niat untuk puasa wajib tak sama dengan niat puasa sunat. Puasa wajib mesti niat pada waktu malam. Sejak dari habis maghrib, boleh habis isyak, boleh sebelum tidur, boleh bangun tidur. Pokoknya sebelum azan subuh, mesti niat. Itu untuk puasa wajib. Apakah puasa Ramadan, apakah puasa qada, apakah puasa kafarat, itu semua puasa wajib, niat mesti waktu malam. Adapun puasa sunat, Senin, Kamis, Arafah, Ashura, puasa hari-hari putih, boleh niat pada waktu siang. Cuma setengah ulama mengatakan siang itu sebelum masuk zuhur. Nah, setengah ulama fiqh pula berpendapat boleh sampai petang asal belum makan. Walau setelah asar baru niat. Boleh. Tapi kalau sudah minum tak boleh. Sebab sudah batal. Nah, Pak Ustaz, apa makna harfiah, tafsir dan tadabbur? Hadirin dan hadirat, sebagaimana Ustaz selalu sebut, terjemah ada dua jenis. Terjemah harfiah, maknanya literal translation. Macam yang kita baca tadi. Baca ayat, baca terjemah harfiah. Tapi untuk mendapat kesimpulan hukum, tak cukup terjemah harfiah. Kita perlu kepada terjemah maknawiyah. Terjemah maknawiyah inilah yang dipanggil dengan tafsir Al-Quran. Tafsir Al-Quran mesti tahu ilmu bahasa Arab, grammarnya, asbabun nuzul, nasikh mansukh, kaedah bahasa Arab, nahwu, saraf. Perlu faham akidah. Perlu banyak tahu tentang ilmu fiqh. Banyak ilmu yang perlu dimiliki untuk membolehkan seseorang itu menafsirkan Quran. Itu sebabnya dinamakan terjemah maknawiyah, yaitu menghimpunkan segala ilmu-ilmu tadi, akhirnya dapat satu kesimpulan. Itu namanya tafsir. Adapun tadabbur, bolehlah diartikan tadabbur ini menghayati. Menghayati Al-Quran. Tadabbur diambil dari kata tadabbur, tadabbara, ya tadabbaru, tadabburun. Maknanya, hadirin dan hadirat, sebelumnya Ustaz ingin sebut lebih dahulu. Tadabbur akar asalnya dari dal ba ra. Dal ba ra, yaitu belakangan. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, jangan sekali-kali kamu tinggalkan dubura kulli salatin, dubur setiap salat, untuk berdoa, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Jangan sekali-kali kamu tinggalkan pada bahagian belakang salatmu, ya Allah bantulah aku untuk senantiasa ingat kepadamu, ya Allah bantulah aku untuk senantiasa mensyukuri nikmatmu, ya Allah bantulah aku untuk senantiasa memperbaiki ibadatku kepadamu. Nabi gunakan dubura kulli salat. Kulli setiap salat. Dubur belakang. Belakang maksudnya
Ada yang mengartikan setelah tahiyat akhir baca doa. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Termasuk minta dilindungi dari 4 fitnah. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabil nar wa min fitnatil mahya wal mamat hingga akhir. Itu semuanya dibaca belakang salat. Ada yang mengartikan belakang salat before salam. Ada yang mengartikan dubur salat itu setelah salam. Baca. Dua-dua boleh. Itu sebabnya. Minta maaf kalau bahasa ini kurang elok. Kemaluan manusia bahagian depan dipanggil dengan qubul. Qubul itu maknanya qablun, before. Qubul itu maknanya bahagian depan. Qubul bahagian depan. Kalau untuk laki-laki dipanggil zakar. Kemaluan laki-laki. Untuk perempuan dipanggil faraj. Bahagian depan. Sedangkan bahagian belakang tak kira laki-laki, tak kira perempuan dipanggil dubur. Tempat keluarnya najis. Minta maaf. Tapi untuk agama, pemahaman, kita tidak dilarang bercakap tentang perkara ini. Nah, apa kaitannya Ustaz dubur dengan tadabbur? Tadabbur membawa makna. Al-Quran kita imani. Al-Quran kita baca. Al-Quran kita fahami tafsirnya. Al-Quran kita amalkan. Dan last sekali kita sampaikan kepada orang lain. Share, dakwah, viralkan kebenaran Al-Quran yang telah kita imani, baca, fahami tafsirannya, amalkan untuk diri sendiri, sebar-sebarkan, kesemuanya itu dipanggil dengan tadabbur. Dengan kata lain, Quran yang kita pelajari selama ini, kita laksanakan untuk diri kita dan kita bimbing orang lain ke arah itu. Betul tak itu maknanya ayat-ayat Quran yang kita pelajari berakhir dengan pelaksanaan dan penyebaran. Itu dia tadabbur. Oleh sebab itu tidak cukup kalau Quran hanya sekedar diimani dan dibaca. Juga belum cukup walaupun difahami kalau tidak diamalkan. Masih belum cukup. Belum berakhir. Ini makna tadabbur. Akhir. Belum berakhir. Walaupun telah diamalkan. Andai kata apa yang telah kita ketahui dan amalkan itu tidak kita sampaikan kepada orang lain. Itu makna tadabbur. Kita hayati. Kita jadikan hidup kita ini macam Quran berjalan. Sebagaimana sabda atau kata-kata isteri Rasulullah. Macam manakah akhlak baginda. Isteri-isteri Rasul menyebut. Kana khuluquhu al-Quran. Akhlak Rasulullah adalah Al-Quran. Seolah-olah Quran itu atau Nabi Muhammad macam Quran berjalan. Suruhan-suruhan Allah baginda buat. Larangan-larangan Allah baginda jauhi. Bapak-bapak dan ibu-ibu, minta maaf agak terlewat sedikit pada hari ini. Padahal kita sama-sama puasa. Mudah-mudahan Allah beri kekuatan. Kita akhiri dengan doa dan tasbih kafarat. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan curilah rahmat-Mu kepada mereka sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada hari ini kami telah belajar satu topik, yaitu sikap buruk orang-orang Yahudi.
supaya kami jadikan sebagai inzar, yaitu peringatan dan kewaspadaan, agar kami tidak memiliki sifat buruk tersebut. Ya Allah, ya Tuhan kami, perlihatkanlah kepada kami kebenaran akan kebenarannya, dan berilah kami kekuatan untuk melaksanakan kebenaran tersebut secara zahir dan batin. Sebaliknya, perlihatkan jugalah kepada kami, ya Allah, kebatilan itu akan kebatilannya, dan berilah kami kekuatan zahir dan batin untuk menjauhkannya sejauh-jauhnya, sebagaimana kebatilan yang dimiliki oleh orang-orang Yahudi. Hindarkan kami daripada memiliki sifat-sifat Yahudi. Na'udzubillah min dzalik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.